Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces peb cov kwv tij quav dev tau mus hno ntses thiab hno qaib ci na. Nej cav qab mus na, peb mus plaub tsheb na. Peb coob coob tus li, ntsej muag no es lub hnab npov lus txog siab. Peb cov no cov nquas nquas, cov nquas mas, cov nquas thiaj mus khoob os, cov nquas mus khoob cov lag kiag es hnab. Mus khoob cov lag kiag es hnab na, koj nyiaj twb yuav poob os. Yog, txhob tias tsoob tsoob nyiaj no. Rov qab tuaj mus noj nqaij ci li thaum nej pom nyob rau no. Thawb kom nws nphau zog. Lawv qab tom koj es tsis xav tuaj kav liam xwb. Txhob tias hle khau tus. Mus na, twb tsaus ntuj thiab tiam sis peb xav tias lub tswv yim ruam ruam, tsis noj nruab hnub peb noj hmo ntuj na, thiab cov qab mus na. Cov qab mus seb li cas lawm. Peb tus nas ej mus khoob, cov nquas nquas ces mus khoob, cov lag kiag yog ev nra. Cov zoo nraug, tos mas. Cov zoo nraug, hle khau, hle khau tas. Hle khau tas. Peb phooj ywg tuaj mus noj nqaij ci, peb noj nqaij ci tsis noj nqaij ntses, noj nqaij ruam lawm. Noj nqaij ruam. Tsaus ntuj lawm, peb mam li tuaj. Yuav ntau yam heev. Ntses, dib, dib. Khiav txog, txhob txhawj. Yuav tuag tiag tiag. Yuav tuag tiag tiag. Txog na, cov kwv tij phooj ywg. Nas ej, mus sab, nas ej tau ntev. Tus no mas li kaug tas. Cov no tuaj ntev ne. Thaij, thaij, puas tau tuag? Twb niag laj kis no ces lub hnab ces so ib chim ib chim. Cov nquas nquas ces diav khoob. Thawb thawb. Tiam sis ntawd. Tso tus kwv no tuaj na. Nqa ib thoob dej los npias na. Thiab tias yuav dej no neb tsis tias tsis yuav no ne. Tuaj txog kiag lauj. Peb mus rov qab mus lauj. Yog lub qhov rooj laj tiag ho. Tsis keej di ho li no. Cov pom tab ntawd tsis qab tsis ntse ne. Hnub no kuj tsaus ntuj thiab. Muaj ib tug mas pw dag pw dag xwb. Rau kiag no mas. Thiab tas los mas. Li no na. Coj tuaj deb deb pw. Yuav tuag tiag tiag. Nyob quav xeeb. Thiab tsis yuav dej tuaj, tuaj ntxuav os li ntshe. Nws nquag coj ntxuav hav dej. Nyob, nyob ko na. Tab nej tus cheb du du ne, mej cheb los? Cheb du rau peb ne. Yog. Nyob ko na, ntxhi tau si ko mas. Yog qhov no yeej loj khoob loj, tab lub qhov rooj no mas me. Tsuas mas muab tawg ntau li ntau es nqa tib tus khawb xwb cas tau noj no yog. Mus nrhiav tawg, mus nrhiav tawg mas nrhiav tus kaus ntshe kaj ntug a. Tuaj tom ci haus no na. Meb kev na kuv yog no mus tsw dau los. Tej ne, tau muab ntau ub ne mas tsis paub nrhiav tawm tiag lauj. Paub nrhiav tawm tiag. Tej lub pom qhuav qhuav no muab nws nrau nws lov tas. Neb tias wb nkag wb tsis wb. Không ăn không đâu. Không phải đến mà ngồi đây ăn đâu. Keej kawg. Koj tsis ntse los? Tsis ntse los? Tsis qaib txiv los rau mas. Ua yog. Tam sim no ces peb yuav los tab tom ntxuav os na. Cov niam Hmoob Hawj no liam dhau lawm ces cia ntxuav os rau. Paub mas Hmoob Hawj ib liam. Tau mas, tau mas lawv. Txhob mas mas neb kwv ua ntim yam twg txhua yam ntsej tsaws tau tsis mam ci mas. Tab peb tsis yuav rau tau pleev npawg. Tsis muaj dej tsis yuav mas, muaj dej yuav. Muab cov ntsab pim tuaj. Keej tsaus na. Ntsaws zuag noj xwb es. Tab tseem ob lub kua txob ntsis tuav tseem qe thiab tseem lwm qauj. Xav txug kawg mas. Thawj los peb txoj dej haus na. Neb mas tau. Faus kuv haus rau hais. Khab tau na. Kuv mam dua, kuv dua nyab tsuag na. Muab cov npias piam qheb muab lub haus los no. Cov npias muab qheb cov muab lub haus los no. Saib tes muag tsheb ntxov. Koj saib hnub no yog ko taw zoo thiab mas. Qheb kiag mas. Muab tsam lawm. Tseem muab tsam tsuj na. Loj qhov dlej yog. Tsis tshua xwb. Nto qhov yog. No npawg zoo no no qab na. No qab. Yog, lob taws tsis tshua tsis tshua thiaj li keej mas. Pob tham ne. Lob taws na tham li ne. Pob tham tsis mus nws nqa ntau. Muab lob tau mas. Taws muab ntau mas. Hais lob tham ntau nws hais li. Tham mus tsev. Ua tham cov tuaj tsis lawm. Tsis tiag na. Koj twb coj ntsev ib tag no los. Coj mas. Nyob hmo lus, coj lub mas mas tsis txhua txhua ho. Ua tsev qhov tso kav yom. Txhob poob poob mas khuv xim cuag. Txhob poob mas. Tab rau taws. Ua tsis tau ces ua ntev no pheej ces tuaj ua tej no ua tes ua tes. Cov neeg tsuag too heev mas yog. Txiav li ne. Txhob tim pob zeb ne. Kuv yuav ntsev nchuav no quas tsuav qab nab yog. Nej coob na, txhoov ne, coob puav ne, coob puav ne na. Txhob xaiv tiag. Heev na. Qhov mas. Txhob txhoov na, ntsaws kiag no. Tsuas tshaj ntxiv no ces muab kuv ua. Yog. Tej ko qab tsis muaj pob tseg thiab tsis khaws dej ntxuav tiag si. Nej mas me. Muaj nej mas. Bố mày không thiếu gì đâu. Fwj Txob tsis nco qab tuaj tiag, Fwj Txob kov mas. Muaj mas tab tsis nco qab na. Lob kiag no. Ua tab no qab tsis muaj dab tsi xaws. Tsis paub laub tsis laub txeeg thiab mas. Khuv xim ho. Muab lub phaj npem tua yom. Xaws rau mas. Tsees mas. Muab ob peb lub qe rau mas. Qe mas. Ua tej ua kuv rab pas tshuab qe os, ntev dhau tso kom kuv tshuab. Koj tus pas no tsis hum ci tus ntses os. Txiav tus loj na. Yog. Tsheb qhov ntsev, tsheb qhov ntsev. Peb twb yuav heev tsis na, cas tsis muaj heev no. Yuav kawg. Kuv yuav ne. Khwv kiag lub. Tag huab, tag huab, tag huab. Ob tsoom zos mas ruam luaj. Luaj tas tshav kub dhau mas nyuaj.